yes-wen. Ass-agi ad wen-d-awiɣ yiwen usefru, asefru n Dda Sliman ɣef tegmat. Asefru-agi n Dda Sliman ur yettwassen ara s waṭas, ɣef wannect-agi i t-id-ferneɣ, ad t-id-awiɣ. Akken neẓra Dda Sliman gar iḥeddaden n wawal i d-isedder Meɛtub, yerra-yas tajmilt acḥal tikkal. Deg wawal-is yenna Meɛtub, Dda Sliman izem n tizza, ma yif-it dderyasa, neɣ wid yellan ccmayat. Ihi asefru-agi atan di lebɣi-nwen. Amacahu ɣef atmaten i yeggulen ur ḥennten, tagmat ad tdum s ṭṭul. Temẓi-nsen tesgall-iten, alamma mmuten, ad mḥemmalen seg wul, ma d temɣer tesseḥnet-iten, bdan msewwaten, din i tɣab lmeɛqul. Ay ul-iw igad irexsen, d acu i k-yewwin ɣur-sen? Mkul wa yuɣal mačči d win. Amdakel ara k-id-iseḍsen, armi d kra k-ixuṣṣen, d taḍsa kan i d-yewwi d aɛwin, win aḥseb-it am aman yeḍsen, mi ara t-sɣersen, ayen ufan ar d at-awin. Dagi d taqsiṭ n Muḥ, la tettnerni tettembeddal. Seg wasmi yella di dduḥ, armi d asmi d-iwweḍ lmijal, si zik Muḥ yeṭṭafar Muḥ, mi d-ilul Muḥ, wayeḍ ad iruḥ. La tettnerni tettembeddal, mi yemmut Muḥ, wayeḍ ad d-ilal. Si zik Muḥ yeṭṭafar Muḥ, mi d-ilul Muḥ, wayeḍ ad iruḥ. La tettnerni tettembeddal, mi yemmut Muḥ, wayeḍ ad d-ilal. Tanemmirt-nwen.